Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل الفرقان وعلمه البيان. ثم الصلاة والسلام على أشرف المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi salminii on nokku kala ko gellorɗon e aduna on. Haray miɗo wi'a on ahlan wa sahlan ka émission men ɗo, Alluwal Suumayee. Hannde hiɗen wondi ɗo e karamoko men Cheikh Lies. Haray inchallah hiɗen fettina e micro on, hiɗen lanndoo ɓe. Cheikh, men faala yo on partage e amen e émotion mo heɓuɗon, ma taskande nde heɓuɗon e aaya mo jannguɗon ko Qur'an. Men faala yo on senndude amen ɗum menen hannde e téléspectateur ɓe Laawol Kisal ɓen, no kala ka ɓe woni ka aduna ɗo, inchallah. Haray inchallah, haray إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Haray inchallahu taala, haray ko honɗum mi faala yewtude en ɗo ɗe, haray batte ɗi yewtereeji ko landiɗon e kaawesaaji ɗi on tigi feggondiri e muɗum, haray ko honɗum mi mari ko mi yewta e muɗum, haray ko yamirgol gooto kala e meɗen ko wiyetee kon honɗum kulol Allah, yo Allah subhanahu wa taala waɗu en hulooɓe Allah. Nde wonnoo si neɗɗo wonii huloowo Allah, Allah subhanahu wa taala jonnay mo gite ɗe o yiirata ko wiyetee nafa makko kan e nafa julɓe ɓen ko o jonnaali hay e gooto. Ko sabu ɗum ɗon subhanahu wa taala o daali, "والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين." Allah subhanahu wa taala o daali, kala tinniiɗo yaltuɗo hino ɗaɓɓita laawi peewal e fee makko, o fewnay mo e laawi makko ɗin, haa ɗum wona sabu ko yottinoyta mo e aljanna. Haray hiɗen jonna hollugol oo ɗoo dalil, wondema Allah subhanahu wa taala no holli en ka Qur'aani makko, haray fewndo Fir'awna arnoo hino yewtude e Annabi Muusa, haray no tawanoo e mo Allah subhanahu wa taala holli halkeede Fir'awna e koneeli makko ɗin, haray neɗɗo jeyaaɗo e Fir'awna mo tawata hino gonɗini, hay jamaa on anndaali gonɗinal makko ngal, tawata gonɗinal ngal ko suuɗaangal, kono ɓay tun hari mo mari oo ɗoo iimaan, Allah subhanahu wa taala holluno mo sakkitorde Fir'awna nden wonaa ko woni moƴƴude e muɗum. Ko sabu ɗum Allah subhanahu wa taala holli en kanko tigi on mo siɗɗo, o yewti ka Qur'aana, o wi'i honɗum? O wi'i, "يا قوم, ko onon yo yimɓe an, إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب، مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم." Ɓay Fir'awna lanndaama ko lanndaa kan, o wi'i ko yo Annabi Muusa ware, e ko nannditata e suka ɗum fii wota en juutin. Ko kanko tigi o wi'i ko onon yo ɓe siɓɓe an, haray wallaahi mi hulanii on taw heɓu on ko heɓunoo suka feddeeji feƴƴunooɗi, wano yimɓe Samuudu, yimɓe Annabi Luutu, yimɓe Annabi kaari e kaari, haray halkeede kon to kamɓe kay wonnoo ko ɓe sakkitori, haray ko e ngon senngo wonnoo ko ɓe sakkitori. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala holliri mo ɗum ɗoo, ko parce que mo jogii iimaanu yeɗɗuɗo ken, hay mo yaltata kono ɓay tun mo selli ka nder wonkii, mo anni kadi jokkude ko yi'i kon ko yeɗɗi kon, Allah subhanahu wa taala holluno mo ɗum ɗoo e sakkitorde nden kay ko ɗoo wonnoo ko sakkitornoo, haray ɗen yamondira gooto kala meɗen ko wiyetee kon hulol Allah, yo Allah waɗ en hulooɓe Allah ɗaɓɓitooɓe goonga. Amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tawi en taɗo ka du'a ɗo, inchallah. Assalamu aleykum. Hinde fewna e laawol kisiyee, Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumayee. Joomi an ko yaajuɗo yurmeende, hawrindin men e suumayee, suumayee. Suumayee barkinaandu, suumayee, suumayee, suumayee barkinaandu. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.